Sathai kwlaio Ramnagar outpost ni simi Belonia adolot transfer wngkha haste haphangni Police Administration ni naikolnai Sebok Chandra Biswas. Koktisalo Belonia adolot samung khlai thani o atomsa khe sak hamya wngkha Sebok Chandra Biswas ni. Atomsa khe tolao kwlaimani bagwi bokhrogo dukhu mankha a police ni logi logi no Belonia bwkhaste sakham nogo tubui phaikha. Aroni simi bono Gumati hangkor sakham nogo refer khlaijakha. Phiyaba hangkorni sakham nokni simi teisa Sebok Chandra Biswas no GB sakham nogo rohorjakha. Thanai salnwi romwi GB sakham nogo sak nairijagwi tongmani bo kwrak salni aichugo GB sakham nogo paithakni langma chokha police ni sebok khlainai Sebok Chandra Biswas ni. Kwrak salo postmortem paiwi mangkwthwino nokni borok rokni yago tisai rwjakha. A salo thwi thangnai police ni nokni borok rok koktwma thumnairokni bwskango sakha, koktisalo Belonia adaloto samung khlaiwi tongmani phiyaba atomsa khe tamo wngkha borok kebo sawi manya. Koktwma manwi Belonia sakham nogo thangwi nugwi mankha Sebok Chandra Biswas ni bokhorokni simi thwi phaijak khlaiwi. Bo saklaikha GB sakham nokni neurosurgeon Doctor Reddy logi logi no brain dead wngwi thangkha Sebok Chandra Biswas ni. O patimungno twiwi kaham khe cherwi nainani bagwi sanmung khlaikha thwi thangnai police ni sebok khlainaini bihik. ঘটনাটা অ্যাকচুয়ালি উনি তো ডিউটিতে গিয়েছিলেন, বিলোনিয়া কোর্টে চাকরি করেন। হ্যাঁ, ওইখান থেকে আমার বোনের জামাই হয়। তো আমাদের, আমি বিজনেস করি, দোকানে ছিলাম। তো ফোন এসছে, মানে বিলোনিয়া হসপিটালে ওখানে অ্যাডমিট, হ্যাঁ, অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে না কি হয়েছে, তো আমরা তো জানি না। আমরা তো দেখি মাথা একদম ফাটা ফুটা, এখান থেকে রেফার করে দিয়েছে উদয়পুর হসপিটালে আনলাম, ওখান থেকে জিবিতে আনলাম, পরদিনটা ডেড হয়ে গেল। জিবিতে আনার পর মৃত্যু হলো মানে কোন সময়? ওটা ওই জায়গাতেই মানে ব্রেন ডেথ হয়ে গেছে, ডাক্তার বলেছে, রেড্ডি স্যার, ঠিক আছে? তো তখন মানে এত বড় আঘাতের ফলে কিভাবে ব্রেন ডেথ হয়ে গেল? ওনার স্ত্রীর অভিযোগ, তাকে মাথার মধ্যে আঘাত করা হয়েছে, সে বিষয়টা কিভাবে দেখছেন? বিষয় হলো কি, এখন শুনেন, আপনি যদি ওই জায়গাতে থাকতেন, আপনার আত্মীয় যদি, পরিজন যদি ওই জায়গা, হ্যাঁ, থাকতো, হ্যাঁ, ওই, উনি তো দেখেননি বা আমিও দেখিনি, ঠিক আছে? একটা সন্দেহ, যার একটা সুষ্ঠু তদন্ত হয়, ওটার জন্য আবেদন করেছে হয়তো বা। A salo hasteni police ni okra naikolnai rok GB sakham nogo thangwi sogwikha patimung khwnamani ulono borok thwi thangnai police no khumriwi paithakni borom yapharkha. Bureau Report, Kokkhorang.